สวัสดีค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น k'oˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ g'a ceh ceh yaꞈ puiˉ haˉ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a mawˬ, ca kaꞈ a mawˬ hk'aˬ k'e le naˍ, dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. A ma te maˇ heˆ. Yehˇ tuˬ ve program pa haˉ cawˬ laˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ haˉ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a laˇ, chi teˇ hkui k'awꞈ te g'a laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A loˬ, ngaˬ oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ naˍ-e yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ program yehˇ maˇ g'a laˇ leh. Nawˬ hui kaꞈ zuhꞈ-e poˬ hehˉ-aˬ. Zuhꞈ-e-oˬ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ heˆ mehˍ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ naˍ-e yoˬ. A lo lo lo, hk'e ca cawˬ shuˍ shaꞈ laˇ ve yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ chi kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o g'a vuiˬ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ. Pu htoˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ heˆ law. 124 g'aˇ taˆ la heˆ. 124 g'aˇ taˆ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, maˇ baˬ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ. Maˇ g'a tawˆ hehˉ dawˇ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ te g'a laˇ ve le, โทรศัพท์ hk'aw k'awꞈ te g'a laˇ ve a loˬ. Program chi teˇ maˬ le, computer hk'aw kaꞈ maˇ te g'a laˇ, โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ maˇ te g'a laˇ. Beuꞈ naˍ ve k'oˆ pu htoˇ, caweh mehˍ. Vuiˬ yehˇ k'o hpu baˬ hk'aˬ kaꞈ g'a piˇ le naˍ, maˇ suh le awˬ hk'aˇ g'a ca leh g'a vuiˬ yehˇ sheˍ hk'e taw taw ve. Beuꞈ jaˇ. Yaꞈ sheh hiˉ naˍ liꞈ maˇ gaˬ-e htaˇ kaꞈ g'aw taˍ hkeh te-a ve. Chi teˇ hkui lehˬ, chaw teˇ hk'aˇ te g'a laˇ ve, laiˉ g'aˇ law k'o โทรศัพท์ te laˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ piˇ-a ve le, aˬ ma te leh oˇ ngaˬ te maˇ g'a laˇ leh, nyi ma suhˍ shuˍ shaꞈ jaˇ leh. Hk'e te leh, chi teˇ hkui k'awꞈ tawˆ laˇ-oˬ law le, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw law k'o lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ ma te maˇ taˆ la ve maˇ heˆ le. Program ไลฟ์สด tuˬ ve pa haˉ cawˬ ve, pa haˉ k'oˆ ve le, laˬ puiˉ jaˇ, chehˇ chehˇ k'o laˬ puiˉ jaˇ. Neˇ hui maˇ kuˬ mehˍ le, pa haˉ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, yuˇ hkanˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˇ hkanˍ ve law k'o, pa haˉ chi kaꞈ poˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ yuˇ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ leh naˉ le, nyi ma maˇ leh leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ g'awˬ mui leh te-a leh te maˇ g'a leh, ngaˇ shaˍ piˍ kaꞈ hkui nyu pun nyu te leh mvuhˇ hawˉ yaꞈ-e-oˬ le yawˇ k'o, ngaˬ awˬ maˇ baˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ pawˆ maˇ g'a tawˆ kaꞈ teˇ pawˆ g'a tawˆ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh g'awˬ cuˇ caˇ leh te ve aˬ. Taˆ la-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ k'awꞈ mawˬ le naˍ, yaꞈ sheh htaˇ k'o YouTube paˇ awˬ ceh k'awꞈ tawˆ e laˇ ve, teˇ pawˆ Facebook fan page le haiˬ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ naˉ. Cuˇ caˇ ve law k'o le, hk'aˬ hk'e ma haꞈ kaꞈ, cuˇ caˇ ve law k'o g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le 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 hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ mehˍ le, hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ te te leh teˇ ha g'aw ve kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ ve mehˍ. Yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ law k'o, dawˇ ha ve hk'e le g'a ve law mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ a tcuhˉ tanˇ hk'aˇ haꞈ loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ 337 g'aˇ taˆ la laˇ heˆ law. Ngaˬ k'o teˇ g'aˇ g'a chehˇ-oˬ hehˉ dawˇ ve teˇ hkui k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ naˉ le, chi teˇ hkui k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ. Taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ. Zuhꞈ muiˉ k'a leh teˇ mi nawˇ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw nyi mawˬ k'o haˉ k'awꞈ nyi la heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ. Awˬ bon cawˬ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ kaˇ tcuh gaˇ ve po htawˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law, 88 g'aˇ taˆ la heˆ law mehˍ. 100 g'aˇ ceh taˆ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ. 100 g'aˇ taˆ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ meuꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'ai leh shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ kaˇ te laˇ k'o, ngaˬ yaw a ve tcuhˉ g'uiˇ peuˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ le. Nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh awˬ ha lehˬ tuˬ ve naꞈ uˉ te chehˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi teˇ hkui tuˬ k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Loꞈ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ a ciˉ g'a ga te a laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ hk'awꞈ a laˇ. Kaˇ ve law k'o teˇ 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 taˆ a laˇ. Maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ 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 taˆ a laˇ mehˍ le. Maˇ zeꞈ heꞈ law, Laˇ huˍ yaˇ maˇ baˬ laˇ heꞈ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui awˇ ha leh suhˍ chi k'awˇ g'aˇ taˆ la-oˬ law, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ a kaˇ laˇ-oˬ yoˬ le a. Saˍ ca hkaˉ bawˇ awˬ hkawˇ chehˇ a nyi awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Kaˇ ve ceˇ vaˬ. Nawˬ oˇ ve ลำโพง maˇ hpaw leh mehˍ le maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ. Kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ e, kaˇ-oˬ le yaꞈ sheh teˇ g'aˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve, ลำโพง maˇ hpaw ve leh oˇ YouTube hpawˇ teˇ ha leh teˇ chi awˇ g'aˇ taˆ la laˇ heꞈ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ k'o chaw kaꞈ a cawˬ hehˉ dawˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o taꞈ yoˬ le liꞈ sha taˇ hk'aˬ ma e cawˬ kaꞈ oˇ hk'e ma e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ leh ve lehˬ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ leh loꞈ la maˇ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le suhˍ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ taˍ mui leh te a ve te maˇ g'a laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve le saˍ ca hkaˉ bon aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ zuhꞈ e sheˍ leh k'awꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ mehˍ. K'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi, yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ nyiˇ hpawˇ chehˇ a leh le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˇ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ leh, yaꞈ nyi le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ a hpeuˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ma le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e te leh chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ heˆ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nyi nyi ve law k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le 24 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ choˬ paˇ oˇ paˇ lo 100 ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh le 60% chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ. 100 ve hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ behˇ huˆ taˍ ve 100 ve aꞈ le 80% hk'e behˇ huˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'e te leh hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve le k'oˆ k'o le, เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง le, จังหวัดน่าน จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ hk'a gaˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e mvuhˇ yeˬ behˇ huˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ peuˬ taˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 80% law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ, 80% cawˬ law. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 80% ceˇ. Oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80%. Oˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law neˬ laiˉ hpawˇ. Eˬ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ, saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law le shu aꞈ kehˉ cawˬ maˇ jaˇ ve. Yaꞈ nyi hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ a ciˉ k'oˆ yaꞈ e law le. 15 nyi ve aꞈ nyi a ve law chaw 18 nyi le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi 18 nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 80%, แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30%, กรุงเทพ hpawˇ 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi mehˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ leh k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ law mehˍ. 24 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 40% taˍ leh 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ awˬ hk'aˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ nuˉ awˬ viˉ awˬ na mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ. Chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ tawˆ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ ve law mehˍ le. จังหวัด Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˉ, mui faˉ le อำเภอแม่อาย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a naˉ le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ maˇ heˆ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a hui la ve, nuˉ awˬ ตำบลหนองจ๊อม hpawˇ ve naˉ le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ tawˆ la leh le, chaw le ชุมชนแม่ดู k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. A lo mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ laˬ k'o maˇ daꞈ le, k'awꞈ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve le. Hk'e te leh mui faˉ hpawˇ leh แม่อาย hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh le iˉ kaˆ loꞈ la leh iˉ kaˆ teu ve naˉ le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a biˇ siˆ leh yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ lehˬ สติ piˇ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu heh lehˬ สติ taˍ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na leh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi 18 nyi le laiˉ g'aˇ dawˇ law jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ naˉ, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล le โครงการ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve k'oˆ ve โครงการ naˉ. Hk'e te leh โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le 18 nyi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˇ baꞈ keu laˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi g'a awˬ ceˇ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ taˍ loꞈ la awˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, ca chehˇ a nyi le teˇ ha pa ve 600 600 รัฐบาล le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve hpu teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loꞈ la oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ kaꞈ na laˇ ve le, yaˇ ehˉ hpu loꞈ la oˬ k'oˆ leh, a loꞈ la mawˬ k'oˆ leh le, teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ te laˬ ve, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ ve hpu le teˇ g'aˇ ve a 600 baꞈ naˉ le, teˇ ha pa ve 600 baꞈ. yaˇ ehˉ a shaꞈ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh le, teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyiˇ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. โครงการ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ รัฐบาล g'a ga hu laˇ ve teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ awˬ hk'aw lo g'a caˇ chehˇ ve le, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nyiˇ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve บัญชี hk'aw lo feu loꞈ e-oˬ ve naˉ le hk'a peu-eˬ 1462 laˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la leh โครงการ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve chi awˬ hk'aw lo geh taˍ ve kaꞈ nyiˇ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a awˬ hehˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi leh awˬ maˇ g'a ve law k'o le สายด่วน 1300 1300 le. Chi lehˬ le หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo ve เบอร์โทรศัพท์ สายด่วน hpehꞈ ve yoˬ. 1300 chi ve awˬ hk'aw lo te k'ai mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law g'aˇ-oˬ ceˇ le, yaꞈ nyi g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve hpu chi le a ciˉ loꞈ la ve leh ve ceˇ, a ma te leh k'oˆ k'o รัฐบาล awˬ peˍ leh awˬ suhˉ teˇ choˆ le kanˉ pa daꞈ ve awˬ kaˬ lehˉ awˬ haiˇ oˇ ve awˬ kaˬ lehˉ awˬ k'ai ve htaꞈ pa taw naˉ le, awˬ peˍ teˇ moˍ yaꞈ la leh awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ loꞈ la ve awˬ kaˬ lehˉ awˬ ca chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo งบประมาณ laiˉ ceuˬ a cuˇ yaꞈ hpawˇ yehˬ tawˆ la piˇ laˇ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ awˬ yanˇ lehˬ a ciˉ leh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw la taˍ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw paw ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล maˇ k'oˆ อบต. awˬ hk'aw lo le โครงการอุดหนุนเด็กแรกเกิด k'oˆ ve le โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ htaˇ maˇ maˇ g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o le yaˇ ehˉ paw la taˍ ve ใบเกิด yehˬ naˍ baꞈ awˬ pa e ve บัตรประชาชน leh สมุด le ธนาคาร สมุดบัญชี teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ เอกสาร htaiˍ leh g'a keu aˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve hkawꞈ ha baꞈ chi g'a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 1492 laˬ le yaˇ ehˉ nyiˇ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ ve htaꞈ teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ ve hpu teˇ hpaˍ oˇ keu laˇ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le yaˇ ehˉ awˬ lawn k'oˆ k'o chaw mawˇ awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ maˇ tu la heˆ, hkawꞈ naˍ riˍ maˇ gaˬ heˆ kaꞈ le. Neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Aˬ ma awˬ lawn na laˇ ve le k'oˆ k'o le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo meh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha baꞈ hkawꞈ ha pa piˇ laˇ k'oˆ ve chi meh g'a-oˬ ve leh hk'aˬ hk'e g'a ca yuˬ-e ve le k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve saiˍ yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ meh maˇ mawˬ heˆ htaˇ kaꞈ te laˬ-oˬ meh le. Chaw mawˇ law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o tu naꞈ ve k'oˆ ma zuhꞈ maˇ taˍ-oˬ ceˇ le. Chaw mawˇ k'o le zuhꞈ jaˇ k'o kaꞈ cawꞈ naˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ tu naꞈ jaˇ mehˍ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'e k'o ngaˬ maˇ tu heˆ kaꞈ โทรศัพท์ gaˬ laˇ-oˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ na heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o ca yuˬ caˉ awˬ lawn mehˍ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ hkawꞈ ha baꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, awˇ ha pa April ha pa g'uˇ suhˍ paw a ve, maˇ awˬ ve teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo paw a ve maˇ ve k'oˆ ma neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw oˇ htaˇ law k'o paw ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ tawˇ g'a le. Hk'e k'o 1 มกรา k'oˆ ve naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa paw a ve teˇ g'awˬ keu peuˬ a ve le. Paw ve awˬ nyi happy birthday te ve kaꞈ le teˇ nyi teˇ ha pa tiˉ caweh ve mehˍ le. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ co-e htaˇ law k'o liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ tawˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e te k'o, 1 มกรา le ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa paw a ve teˇ tiˉ keu a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o paw ve awˬ nyi maˇ cawˬ, paw ve ha pa ceh cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o naˉ, hk'e k'o hpu chi ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ve hkawꞈ ha baꞈ g'a ve yoˬ. Hpu baꞈ g'a ve le chi le, mawˇ pa caˇ kuiˬ hpu yuˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le chi ve lehˬ, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le nawˬ hui ลงทะเบียน htaˇ ยืนยันตัวตน htaˇ nawˬ hui ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ caˇ daꞈ a ve oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ธนาคารบัญชี leh le หมายเลขบัตรประชาชน teˇ hpaˍ naˉ พร้อมเพย์ caˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, le บัตรประชาชน chi yuˬ leh ธนาคาร le ตู้ ATM awˬ hk'aw lo hpu baꞈ nyiˉ yuˬ g'a ve yoˬ. Laiˉ g'a maˇ g'a k'oˆ laˇ ve le, g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. ตู้ ATM chi kaꞈ le แถบแม่เหล็ก chi บัตรประชาชน caꞈ keu tuˬ ve ตู้ ATM teˇ maˬ le le yehˇ g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ caꞈ piꞈ teˇ yanˇ law k'o keu maˇ g'a le, awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ heˆ ve law k'o, awˬ lawn k'o awˬ piꞈ teˇ moˍ law k'o yawˇ ระบบ maˇ pa heˆ ve htaꞈ pa taw, caꞈ keu maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o บัตรประชาชน cawˬ ve le. Hk'e k'o neˇ hui รหัสผ่าน le, mawˇ pa caˇ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ hkawꞈ mehˆ cawˬ ve, oˇ ve g'a keu ve le. Oˇ ve nyiˉ keu leh hpu baꞈ nyiˉ yuˬ g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ le nawˬ ve ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo บัญชี hk'aw lo ca chehˇ nyi le, teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ beuꞈ yuˬ kaꞈ g'a ve ceˇ le. สมุดบัญชี yuˬ leh naˉ le nawˬ ธนาคาร พร้อมเพย์ caˇ ve peuˬ laˇ htaˇ, nawˬ hui ลงทะเบียน htaˇ naˉ le พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี oˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ ca yuˬ aˉ-oˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui ca yuˬ aˉ k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ ca yuˬ e te leh ngaˬ pa ngaˬ e ve baꞈ yuˬ k'ai-a ve meh hpfuhˇ maˇ mawˬ laˇ. Ngaˬ e miˇ chaw ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu-a laˇ ve law le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ mawˬ ve hk'e te leh yaꞈ nyi maˇ g'a ca nyiˉ nyi-a nyi sheˍ le ngaˬ pa ngaˬ e ve kaꞈ. Hk'e k'o chi awˬ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Hk'e te leh คนพิการ law k'o le baꞈ hk'o co cawˬ ve law k'o g'a ve le. Hk'e te leh naˬ ve chaw k'oˆ leh tu maˇ gaˬ ve naˉ le zuhꞈ kuiˬ kuiˬ hk'oˆ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ le nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve mehˍ le. Nawˬ hui สถานีอนามัย awˬ hk'aw lo le nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ cawˬ ve k'oˆ leh g'a ca hto piˇ ve caˇ laˇ g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui caˇ laˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ le ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ tu maˇ gaˬ, a shu yawˇ awˬ to k'ai maˇ gaˬ le, aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ gaˬ, tcuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ chehˇ ve chi hk'e naˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lo อสม. teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล awˬ hk'aw lo awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o neˇ hui สิทธิ์บัตรทอง hk'aˬ kaꞈ cawˬ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ keu hpehꞈ ve. Hk'e k'o le, tcuhˇ piˇ aˉ k'aꞈ zuhꞈ tuˬ ve แพมเพิร์ส k'oˆ ve naˉ chaw mawˇ aꞈ keu piˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ ve maˇ heˆ le chaw mawˇ le. Teˇ nyi ve shehˆ piˇ piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yuˬ kaꞈ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ law le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a leh shu aˉ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo leh chaw naˬ leh tu maˇ gaˬ, tcuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le hk'aˆ hk'aw ve อสม. kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve naˉ, oˇ htaˇ law k'o อสม. k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a shu tuˬ naˉ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sha teˇ k'oˆ sha, yaˇ ehˉ paw la ve chi g'aˇ hteꞈ i leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve chaw Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ heˆ law ceˇ. Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma law ceˇ, a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw mawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ 92,139 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ le maˇ awˬ ve lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ le Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chaw naˉ co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ le co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chaw mawˇ hpehꞈ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha puiˉ ve law k'o, chaw mawˇ hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ-aw le peuˬ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˇ heˆ kaꞈ naˬ ve htaꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ naˍ baꞈ teˇ a yiˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve chehˇ sha puiˉ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ le a yiˇ taˍ puiˉ ve chaw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve maˇ jaˇ ve lehˬ le Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ le 92,139 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ miˇ ma a shaꞈ maˇ jaˇ ve hpu shaꞈ htaˇ si miˆ k'oˆ ve ceˇ a haꞈ a shaꞈ le 116 hk'awꞈ จังหวัดโอซาก้า le Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma le 100 116 hk'awꞈ ceˇ. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o naˉ a shaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ 111 hk'awꞈ law ceˇ. จังหวัดชิบะ k'oˆ ve naˉ le, nuˉ awˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ. Le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ ve a law mehˍ le. Chaw yaˇ cuˬ zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve naˉ le, a shaꞈ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma 116 hk'awꞈ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ 111 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˍ viˉ ca yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Chi ve kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve mehˍ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le saˍ leuˉ leh kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˇ baꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 19 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ma e ceˇ hk'a gaˬ yaꞈ la tcuh tuˬ le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ chi le 3 baꞈ hpaˆ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ yaꞈ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ sheˍ ve ceˇ. Le ha lehˬ jaˇ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า chi awˬ teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ g'a yehˇ chehˇ ve le teˇ yehˬ le le kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า keu a ve diˇ diˇ yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ hehˉ le. Ngaˬ yehˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ sheˍ ve ceˇ. 3 baꞈ 99 sa taˇ hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le นายกเศรษฐา yawˇ le yawˇ รัฐบาล g'a te k'o นายก g'a te law k'o yawˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ yaˇ ค่าครองชีพ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ awˬ hpfuhˇ yawˇ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le gaˬ la tuˬ ve chi lehˬ 9 ha pa chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ naˉ teˇ หน่วย ve 3 baꞈ 99 sa taˇ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le aˬ miˍ ไฟฟ้า ve teˇ หน่วย ve a le awˇ baꞈ hpaˆ hk'e g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ law k'o awˇ baꞈ 10 sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a yehˇ tuˬ k'oˆ a ve naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ naˉ teˇ หน่วย ve a. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu g'a ve lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ naˉ le teˇ หน่วย ve a 3 baꞈ 99 sa taˇ 19 ha pa awˬ hk'aw lo le taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve sa taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa 9 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e te leh le nyiˇ law teˇ law le yawˇ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ ve chaw เงินดิจิทัล k'oˆ ve naˉ hpu baꞈ le ดิจิทัล teˇ g'aˇ ve a 10000 baꞈ le piˇ laˇ k'oˆ a ve yoˬ le mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ hui k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aˇ law k'o naˉ, neˇ hui chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh awˇ kiˇ lo awˬ leuˉ yehˇ maˇ g'a k'oˆ a ve le awˇ kiˇ lo awˬ hk'aw lo ceh yehˇ tcuh laˇ k'oˆ a ve naˉ le mawˇ pa caˇ ve naˉ เงินดิจิทัล k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐบาลพรรคเพื่อไทย kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh le yawˇ hui k'oˆ ve เงินดิจิทัล chi ve le teˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo hk'a zuhˆ yehˇ g'a tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ tawˇ paˉ te awˬ ngaˬ a hpuiˇ สันทราย chehˇ a k'o naˉ le hpu ดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ ve chi le a hpuiˇ สันทราย teˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo hk'a zuhˆ ngaˬ yehˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ a hpuiˇ ดอยสะเก็ด yehˇ hpehꞈ awˬ la k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. A shu yawˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˇ kiˇ lo awˬ leuˉ peuˬ laˇ htaˇ k'o awˇ kiˇ lo awˬ leuˉ maˇ g'a yehˇ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ piˍ pa leh teˇ a hpuiˇ le a shu yawˇ chehˇ taˍ ve teˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˇ ca vuiˬ ca pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Ngaˬ a hpuiˇ สันทราย chehˇ k'o a hpuiˇ สันทราย g'a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ awˇ kiˇ lo k'o a ciˉ le maˇ k'ehˬ ve naˉ le awˇ kiˇ lo k'o chi htaꞈ pa taw teˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2 ha pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law k'o เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ le mawˇ vuiˬ caˇ g'a ve pa yehˇ g'a ve naˉ, hkawꞈ ha pa hk'e awˬ yanˇ teh a leh yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ, 16 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ maˇ g'a mehˍ le. เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve naˉ. Chi ve lehˬ le ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le สัญชาติไทย cawˬ leh สำมะโนครัว k'oˆ ve naˉ le กรมการปกครอง hpawˇ กระทรวงมหาดไทย hpawˇ awˬ meh cawˬ leh a shaꞈ gaˬ ve teˇ g'aˇ le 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 g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ 16 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o maˇ g'a ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le a loˬ. Ngaˬ teˇ yehˬ law hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'a tuˬ leh, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ naˉ, ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a awˬ lawn ma le. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ g'a 50,000 baꞈ paˍ htoˇ caˇ kaꞈ peuˬ ehˉ le. Baˇ laˇ ve mehˍ le. Caˇ maˇ peuˬ tuˬ maˇ heˆ le. Hpu k'oˆ ve, tcuhˉ beuꞈ chaw hpu awˬ sehˉ cawˬ k'oˆ ve chaw, tawˇ uiˍ tuˬ maˇ loˍ law mehˍ awˬ lawn k'o, hpu awˬ sehˉ cawˬ oˇ htaˇ awˬ meunˍ cawˬ ve hk'e ceh k'ai law mehˍ le. Hpu awˬ hpfuhˇ pawˇ ve naˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn maˇ peuˬ heˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ na heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la ve, loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ naˉ leh zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. A ma te leh k'oˆ k'o daꞈ ve sa taˇ laiˉ law g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le daꞈ ve sa taˇ le k'awꞈ caˇ leh te law k'awꞈ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ lawn k'oˆ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ htaˇ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย naˉ le yawˇ hui leh รัฐบาล g'a te leh นายก g'a te ve law k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le, g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ yawˇ hui 600 baꞈ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ 600 baꞈ ve teˇ hk'ehꞈ chaw te maˇ g'a heˆ law ceˇ. Hk'e k'o te g'a ve hk'aˇ suh awˉ lawˉ taˍ k'oˆ ve law le yawˇ hui kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e ma te g'a ve le k'oˆ k'o, 400 baꞈ ve htaꞈ taˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ le, 400 baꞈ taˍ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh le nyi a nyi ve chaw nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a-oˬ hehˉ ceˇ, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a-oˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ g'a ve toˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a-oˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ taˍ ve htaꞈ naˉ, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Chi ve kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ k'ai ve maw jaˇ-oˬ le. G'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le mawˇ hpfuhˇ taˆ k'ai law ve maw jaˇ-oˬ mehˍ. Nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ le, nehˉ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ แรงงานขั้นต่ำ k'oˆ ve naˉ 400 baꞈ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ nyi ve aꞈ naˉ le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le 1 ha pa ve lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Teˇ nyi ve aꞈ le 400 baꞈ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 1 ha pa January ha pa htaˇ taˍ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve law k'o naˉ le, hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ ve chaw le, hk'a peu-eˬ taˆ g'a tuˬ ve chaw 11 ha pa, 11 ha pa htaˇ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ 11 ha pa htaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ la leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve แรงงาน awˬ hk'aw lo keu tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o, ha lehˬ caꞈ le g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve 400 baꞈ g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heˆ kaꞈ caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ law ve maw jaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ law le, kanˉ ga caˇ tuˬ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve 400 baꞈ htaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh k'awꞈ te g'a ve law k'o k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ k'o chi 1 ha pa taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ หน่วย ve 3 baꞈ 99 sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 law k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2 ha pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ ceˇ. Hk'e te leh kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le, 1 ha pa January ha pa nehˉ hk'awꞈ paˇ 400 baꞈ ve htaꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ aˉ chi daꞈ ve sa taˇ maˇ jaˇ k'oˆ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ naˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o le na yaꞈ chehˇ law hk'e k'oˆ daꞈ law k'oˆ ma a loˬ, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chi kaꞈ sa taˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ ca kaiˇ laˇ naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o law, chaw mawˇ hpu g'a ve teˇ moˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 600 baꞈ ve chi yuˬ ve law k'o chaw mawˇ hpu maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ daꞈ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ caˉ daꞈ mehˍ. chaw mawˇ hpu k'o chaw mawˇ hpu g'a ve le, baꞈ hk'o co k'o baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ caˉ daꞈ teˇ hpaˍ law k'o hkiˉ ve law le, chaw mawˇ hpu chi teˇ ha pa le le g'a caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ baꞈ hk'o co hk'aw maw maw teˇ pawˆ-ehˍ g'a ve maˇ caˇ yuˬ ve hk'e dawˇ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Chaw mawˇ hpu k'o chaw mawˇ hpu le, hk'o piˇ ka hpu k'o hk'o piˇ ka le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a chehˇ ve hk'a suhˍ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo chaw chi hk'awꞈ paˇ awˬ le พิเศษ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o paˇ awˬ kaꞈ g'a, chaw paˇ awˬ kaꞈ g'a, nyiˇ hpawˇ g'a ve leh daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpawˇ teˇ yuˬ k'o nawˬ hui a loꞈ a naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ k'o nyiˇ hpawˇ g'a k'o daꞈ ve le. Hk'e k'o baꞈ hk'o co g'a ve chaw mawˇ hpu maˇ g'a awˬ tehˬ taˇ dawˇ mehˍ le. Chaw mawˇ hpu k'o chaw mawˇ hpu hk'a suhˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le sa taˇ maˇ g'a k'awꞈ piˇ yaꞈ e tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ hpu k'o chaw mawˇ hpu le, baꞈ hk'o co k'o baꞈ hk'o co hpu mehˍ le, maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htoˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A loˬ, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ pawˆ leh, yaꞈ puiˉ chaw meuˇ a maˇ te g'a laˇ leh le, po htoˇ ngaˬ leh chaw nyi paˍ maˇ cawˬ ehˉ dawˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ sehˆ ha leh 48 g'aˇ taˆ la heꞈ law. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zeˇ peuˬ hehˉ dawˇ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw maˇ baˬ daꞈ law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi, 1300 g'aˇ taˆ la heꞈ law. Ngaˬ k'o maˇ chehˇ hehˉ dawˇ ve hk'e kaꞈ maˇ baˬ laˇ heꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'oˆ tuˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ. A yehˬ nyi-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ naˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ zuhꞈ e sheˍ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ liꞈ sawˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ law k'o le na yawˆ kaꞈ ciˇ haiˇ awˬ laˇ oˬ le naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ leh htehˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ le mehˍ sehˉ hpawnˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ, aˬ hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ sawˇ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ kaꞈ ca haꞈ yuˬ leh na yawˆ aꞈ g'a mawˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o ciˇ maˬ kaꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Ciˇ maˬ chi chaw guiˇ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e te leh, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa cawˬ ve awˬ hk'aw lo, 12 ha pa teˇ ha pa le le kaꞈ le ciˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo guiˇ ve viˇ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ naˉ, teˇ ha pa ve teˇ maˬ teˇ maˬ pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'a gu tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ciˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ tuˬ 12 pawehˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa le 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 guiˇ toˇ ve ha pa hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Laiˉ hpawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ maˇ baˬ laˇ le 1300 g'aˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ zuhꞈ yaˇ gaˬ kaꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ law. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ naˉ k'o zuhꞈ meuˉ k'a maˇ mehˍ k'oˆ yoˬ-ehˍ ceˇ le. Le k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ maˇ hpu chi hk'awꞈ paˇ hk'aˬ hk'e le ceˇ, sa taˇ maˇ tawˆ la mawˬ heꞈ mehˍ le. Saˍ maˇ hpu le tawˆ la k'o haˆ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 Facebook fan page maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Sawˉ hpeuꞈ law k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haˆ taˆ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Yoˬ leh a daꞈ laˇ. Pa maˇ hpaˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le awˬ yanˇ kaꞈ maw ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi mawˇ teˇ hkuˇ feu k'ai awˬ hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ hteˆ hpuˇ a ve shawˉ awˬ feu tuˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ sawˉ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ sawˉ nuˉ mui shaꞈ ve naˆ tsuhˇ nawˉ mui k'oˆ ve le. Chi ve chi ngaˬ geh awˬ yuˬ k'ai leh hawˇ a ve chi awˬ le nuˉ awˬ nawˉ hkiˉ awˬ ve luˇ miˬ iˍ k'oˆ ve le ngaˬ piˍ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Yawˇ geh awˬ teˇ kaꞈ teh a piˇ ve awˬ lawn k'o nawˉ hkiˉ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ saˍ laˇ maˇ leh le suˍ k'ai k'o suˍ hpfuhˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw nuˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ teh a laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ ma luˇ miˬ iˍ le nuˉ awˬ nawˉ hkiˉ oˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ viˉ ma luˇ miˬ iˍ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ piˍ awˬ viˉ ma yoˬ le. Yawˇ geh awˬ ca yuˬ e hpehꞈ aw le nawˉ hkiˉ hpawˇ kehˉ nawˬ hpawˇ ve chaw le yawˇ geh ca yuˬ e hpehꞈ aw. Hk'e te leh le teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ ve awˬ meh awˇ a leh chi na hkaˇ bon geh yuˬ veu laˇ ve naˆ tsuhˇ nawˉ mui k'oˆ leh ca hawˇ toˇ chehˇ law. Sha tiꞈ teˇ mehˍ le, ngaˬ geh awˬ teˇ kaˬ leh awˬ nuˇ kaˬ ceh tiˉ cawˬ ve le, awˬ kaˍ awˬ nyu ngaˬ maˇ piˇ a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu ca vuiˬ ve law k'o, maˇ suhˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e ve le naˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh awˬ ve chaw saˍ laꞈ lonˉ ca sawˉ le, nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ taꞈ chi liˇ awˬ yuˬ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ caˇ le, yawˇ teˇ ceh ve a oˇ hk'e ma hawˆ k'oˆ laˇ leh oˇ hk'e ma hawˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ g'a nyi aˉ cawˇ law le, a ma te leh k'o duˆ hpfuhˇ cawˬ ve law le, feu laˇ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ cawˬ ve law. Hk'e k'o a teˇ hkui a ciˉ lehˬ g'a pawˆ tuˬ yoˬ le, maˇ heˆ k'o ngaˬ paˆ teˇ k'awꞈ loꞈ e k'o naˉ le, ngaˬ heh ve naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ g'a ga taˇ laˇ ve, hk'e te leh naˍ maˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ, mawˇ a laˬ hk'e teˇ ha kaꞈ sawꞈ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ g'awˬ gaˬ ve awˬ meh, meuˇ ciˇ tuˬ meuˇ shaꞈ hpawˇ gaˬ oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. A lo mawˇ yuˬ k'oˍ ve chi kaꞈ kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ mawˇ taˆ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ te laˇ k'o, awˬ meuˍ k'ai ve law mehˍ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ kaˇ kaꞈ mawˇ laˬ ve, Htaiˇ miˬguiˬ paˆ awˬ kaꞈ kaˇ naˍ maˇ g'a keu taˆ e ve le naˉ le, awˬ laˬ hk'e hkawꞈ hkeh hk'e taˆ e a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o mawˇ kaꞈ taˇ laˇ leh kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ taˇ laˇ ve le. Maˇ ehˉ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu nyiˇ yaˇ le, paˉ taw hk'aˆ, hpaˇ taiˇ hk'aˆ k'oˆ law, hpaꞈ taiˇ hk'aˆ k'oˆ ve le le, yaˇ luˉ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, mvuhˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ nyi hkeh le, mawˇ kaꞈ nyiˇ kaˇ g'a ga g'awˬ taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ ciˇ haˉ oˬ ve นักร้องราหูเชียงราย k'oˆ ve yawˇ maˇ teˇ ca kaꞈ mawˇ kaꞈ teˇ kaˇ kaˇ naˍ maˇ kaꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh, chaw ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaˇ gu kuiˬ kaˇ awˬ kiˇ shawˍ kuiˬ k'oˆ naˉ แต่งรถ k'oˆ ve le, 4x4 ceˇ. Oˇ ve kaꞈ kaˇ teˇ hkeh g'awˬ leh mawˇ kaꞈ 20 kaꞈ sawꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh Laˇ hpu ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ awˬ kaˍ nyu ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ mawˇ g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ gaˬ oˬ mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, nuˉ awˬ pehˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui yawˇ hui video awˬ ha teˇ g'uiˬ htawꞈ laˇ k'o nawˬ hui a kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'a suhˍ le teˇ ceuˬ le le dawˇ law ve awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve gaˬ laˇ oˬ mehˍ le, gaˬ laˇ oˬ mehˍ. A loˬ, teˇ ha kawˇ shaˍ kaꞈ hk'aˬ ma shaˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyiˇ kawꞈ maˇ leuˉ law le. 20 kawꞈ hpaˆ leuˉ a heꞈ law ceˇ. Hk'e k'o, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve le, chi teˇ hpaˍ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kawꞈ ve 250 baꞈ, fuiˍ hpfuhˇ cawˬ mehˍ le. Oˇ laˇ k'o 30 baꞈ, ปลายทาง k'o 50 baꞈ le. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ muiˬ ve, migraine te naˬ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve teˇ yanˇ law k'o le, naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve สมุนไพร naˉ le, teˇ kawꞈ ve 150 baꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve le mawˇ, mawˇ feu mawˇ ca yuˬ k'oˍ la paˍ tawˇ yaw maˇ na sha ceˇ, มารยาท maˇ daꞈ le. Hto laˇ mehˍ le, ngaˬ oˇ บริษัท hk'aw taˍ keu piˇ a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ a lo yaꞈ nyi awˬ lawn taˍ keu piˇ ve le บริษัท le, a lo flag mehˍ le, awˬ meh kaꞈ hto laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ mawˇ feu a ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, chaw le ciˇ maˬ e a hpui mui a naˉ feu a ve le. A hpui dawˇ se kehˬ ceh kaꞈ awˬ yanˇ laˬ hk'e nyi suhˉ yehˇ laˇ ve k'oˆ ma mawˇ maˇ feu laˬ ceˇ. โทรศัพท์ te k'ai le a k'oˆ piˇ k'o, te k'ai oˬ k'oˆ laˇ ve maˇ haꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, e shu maˇ te laˬ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, Messenger hpawˇ chat box awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ a ciˉ bvuhꞈ leh hk'awꞈ a laˇ le ngaˬ บริษัท taˍ keu piˇ a. Awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o chaw mawˇ shoˍ ve chaw yawˇ hui ha pa hpfuhˇ caˇ ve งานบริการ hpehꞈ ve naˉ le. Mawˇ shoˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a hk'e le shoˍ tcuh ve maˇ heˆ, ngaˬ hui hpu piˇ a ve le. Hk'e k'o yawˇ ha pa hpfuhˇ g'a caˇ ve naˉ hk'e k'o, tawˇ daꞈ daꞈ yaw cawˇ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui mawˇ maˇ shoˍ k'o yawˇ hui kaꞈ hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e maˇ te cawˇ ve naˉ บริษัท awˬ hoˉ a g'a taˍ keu piˇ ve le. Ngaˬ yaꞈ nyi kaꞈ taˍ keu piˇ oˬ le, nyi sehˆ lawˬ taˍ keu piˇ a ve le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ shaˍ ve teˇ nyi suhˉ kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ leh laiˉ g'aˇ taˍ gaˬ la ve le. Ngaˬ geh a ngaˬ feu oˬ ve mehˍ le, feu oˬ ve chaw maˬ le พัสดุ cawˬ ve le chehˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laiˉ pawˆ hto k'ai piˇ oˬ, mawˇ a chi a ciˉ ha shoˍ laˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law ve k'oˆ piˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ shoˍ laˇ law k'oˆ ma. Nyiˇ nyi sehˆ nyi gaˬ oˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ shoˍ laˇ lo. Yaꞈ nyi ngaˬ beuꞈ jaˇ leh taˍ keu piˇ a ve le บริษัท awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ puiˉ a ngaˬ geh โทรศัพท์ te laˬ mawˬ le. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui พนักงาน le mawˇ shoˍ ve นายจ้าง โทรศัพท์ kaꞈ maˇ te laˬ leh kaꞈ te k'ai oˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve maˇ te laˬ mawˬ ceˇ k'oˆ piˇ ve le. A lo laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ te hkuˇ laˇ ve, a lo teˇ mawˇ kaꞈ meuˇ a maˇ shoˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te yuˬ k'ai laˇ, te hkuˇ laˇ ve k'oˆ ma hpehˇ yawˇ kawˇ kaꞈ sho ve le ngaˬ le yawˇ maˇ k'awꞈ claim laˇ mehˍ. Hk'e te leh Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ hkui k'o mawˇ shaˍ teˇ hkui k'o maˇ shaˍ ceˇ, feu piˇ k'ai oˬ le. Hk'e k'o mawˇ k'awꞈ shoˍ e k'o mawˇ maˇ g'a shaˍ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ, ngaˬ geh k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ laˇ ve, a lo ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ hawˉ tawˆ e feu hpfuhˇ kaꞈ peuˬ k'awꞈ yuˬ k'oˍ la hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ. A lo kuiˬ kuiˬ tiˉ mawˬ le. Awˬ meh chi maˇ heˆ g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heuˆ gaˇ k'o taˇ shaˍ laˇ le. Maˇ heuˆ gaˇ k'o taˇ shaˍ laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ awˬ lawn k'o, awˬ meh chi g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ naˉ, shuˍ hpfuh cehˬ tiˉ oˇ a mawˇ feu paˍ tiˉ hpu teˇ g'a piˇ k'ai ve le. Ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ hawˇ g'a. Hk'e k'o feu hpfuhˇ k'ai k'ai yaꞈ laˬ laˬ ve kaꞈ, feu hpfuhˇ kaꞈ pawˇ pawˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ kawˍ yehˇ chi kaꞈ 20 30 baꞈ gaˬ ve mehˍ le. 20 baꞈ maˇ cawˬ, 20 baꞈ awˬ hk'oˆ teˇ teˇ le a laˬ hk'e 30 baꞈ hpaˆ teˇ teˇ mehˍ le mawˇ feu hpfuhˇ kaꞈ. Hk'e k'o, le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ gaˇ ve law k'o taˇ shaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. A muˆ maˇ te daꞈ gaˇ le Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o mawˇ shaˍ leh maˇ haꞈ ve chi a yiˇ te hpehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ hk'aˇ suh awˬ naˉ le. Ngaˬ leh a yiˇ g'aꞈ te gaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ leh maˇ te gaˇ le, maˇ te daꞈ gaˇ le. Hk'e k'o maˇ heuˆ k'o taˇ shaˍ laˇ k'o naˉ, ngaˬ feu ve ngaˬ hpehꞈ ve กล่อง teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ vuiˬ a ve teˇ tiˉ yoˬ le. Teˇ yaꞈ le le hpu g'a yehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ meh tcuhˉ cehˇ g'a caˇ kaꞈ chi hk'e te peuˬ heˍ k'o, maˇ g'a caˇ awˬ naˉ ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw yaˇ g'a hu chehˇ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na g'a laˇ le, maˇ heuˆ k'o taˇ shaˍ laˇ. Awˬ lawn k'o mawˇ dawˆ k'awꞈ la ve ngaˬ geh awˬ paˍ k'awꞈ la ve awˬ chi g'aˇ gaˬ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ maˇ haꞈ piˇ law le. Teˇ hpaˍ law k'o mawˇ maˇ shaˍ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ te k'ai kaꞈ yawˇ maˇ heuˆ-oˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. A loˬ, mawˇ k'o feu k'ai-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ k'o maˇ tuˉ maˇ diˇ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ hkawˇ ve le, maˇ diˇ daꞈ gaˇ le, maˇ diˇ naˉ ngaˬ maˇ diˇ piˇ, maˇ heuˆ k'o teˇ pawˆ k'o taˇ shaˍ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve le daꞈ lehˬ le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw dawˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, kawˇ lawˇ mawˇ suhˍ paˍ chi kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ tawˇ tcuhˆ tcuhˆ-e chi hk'e te yaw laˇ k'o, awˬ hkawˇ aˉ keu leh feu laˇ le. Ngaˬ บริษัท hk'aw keu piˇ a le. Le บริษัท hk'aw keu piˇ a le, maˇ na sha saiˍ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'e te yaw laˇ k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hui a pa hpfuhˇ piˇ a ve k'oˆ ma, a hk'e le te a ve maˇ heˆ le. Neˇ hui hpu g'a piˇ a ve, hk'e k'o maˇ daꞈ maˇ na te laˇ k'o, g'a taˍ keu piˇ ve naˉ, yawˇ hui a taˍ ve maˇ awˬ hoˉ a taˍ keu piˇ ve hk'e k'o awˬ hoˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ caꞈ kaꞈ k'ai puiˉ a le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo le Laˇ hu chaw Laˇ hu le ngaˬ kaꞈ hpehˇ yaw a tcuhˉ tcuhˉ haw g'a law k'o, yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve a hu chehˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve chi kaꞈ, internet kaꞈ g'a yehˇ maˇ le, internet kaꞈ yawˇ yawˇ teˇ caˆ g'a tcuhˉ keu hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ jaˇ awˬ lawn k'o computer laiˉ yaꞈ aˬ miˍ g'a hpaw leh g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, chi ve awˬ pon kaꞈ a tcuhˉ g'a ve naˉ le maˇ heˆ law k'o ngaˬ tawˆ e hpawˇ teˇ te leh loꞈ la hpawˇ maˇ cawˬ law k'o ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ te maˇ g'a naˉ le. Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o haꞈ lu diˬ jaˇ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shu aꞈ kaꞈ g'a ga na hawˇ laˇ ve kaꞈ pehˬ jaˇ. I awˬ ve le oˇ hk'e te laˇ ve le maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ shu aꞈ kaꞈ g'a ga k'awꞈ na hawˇ k'ai laˇ ve le. Haꞈ lu diˬ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ hk'aˇ i awˬ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e te laˇ ve naˉ le hk'e k'o, na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, daꞈ daꞈ lehˬ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh le lawˬ hkawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Chaw le diˇ laˇ ve maˇ heˆ aw le, maˇ diˇ mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ nyi ngaˬ k'awꞈ hk'aw kaꞈ pawˇ leh awˬ k'oˆ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ hkui k'o pehˇ g'uiˬ chi maˇ keu a leh maꞈ hpa g'uiˬ nyiˉ keu a leh g'a dawˬ a leh, awˬ g'aˇ g'a htehꞈ a tuˬ yoˬ hehˉ le meh k'o hk'awꞈ hk'aw leh awˬ tawˇ yaw jaˇ le. Ngaˬ mehˆ g'awˬ yawˇ laˬ leh hk'aˬ naˇ liꞈ yaw k'ai-oˬ leh. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Suhˉ hpeuꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ le teˇ g'aˇ le le.